Muy bien, señores, quiero mostrarles un detallito. Aquí se ve un problema. Está rozando el escape con el eje del caballete central o el bípode, como se le llama. Está chocando esa parte, así que al hacer un rozamiento en esa parte va a ocasionar que vibre esa pieza. Entonces lo que vamos a hacer es, aquí también está chocando, creo, esta parte. Bueno, no se ve que choque, pero algo sucedió acá, algo que no cuadra. Acá se ve el rozamiento, ¿no?, que hubo en esa parte del eje. Entonces vamos a averiguar por qué sucedió eso. Más o menos todo bien. El eje de patada, o sea, este eje es diferente a las antiguas, a las cajas de 4 cambios. La de 4 cambios, el diámetro es un poco más chico, así que si usted intenta ponerle esto a una caja de cuarta, esta patada acá no lo va a dar. Y si intenta poner este de caja de 4 cambios, tampoco le va a dar. Entonces no va a ingresar. No va a ingresar, así que no lo recomiendo. Puede ser abriéndolo que ingrese, pero es recomendable mantener el pedal de ambas, ¿no?, por su parte. Otra diferencia es el motor de arranque, es diferente la UG con la caja cuarta. El carburador también ya no tiene el sensorcito TPS, el conector de 3 cables, el sensor de posición de la aguja no la tiene. Entonces esa es la diferencia que he visto, ¿no? El encendido, el CDI, todo eso es un poco diferente también. Ya más adelante lo vamos a estar viendo eso. Esa es la diferencia que yo estoy viendo, ¿no? Después he visto que usa el mismo caño de escape, utiliza el mismo chasis, la misma suspensión, los mismos aros y todo eso. ¿Ya? Es la pequeña diferencia. Otra cosa es las empaquetaduras, que no coinciden, ¿no? En el lado del embrague con el estator son diferentes las empaquetaduras. Entonces no se puede reutilizar la caja cuarta con la caja quinta. Caño chocando. Acá, ahora ya le hemos solucionado ese problema. Ya no lo tiene. Y hemos revisado también el embrague porque lo habían desarmado para revisar pensando que era eso. Le hicieron un desastre. Pero ya lo hicimos, los ajustes necesarios. Vamos a prenderlo. Ahora se escucha mejor. Al acelerar ya no chilla, no vibra porque tenía una vibración terrible. Así que ya está lista. Solo queda esa moto nomás terminarla, la Boxer, que es otra Boxer, ¿no?, que ha venido con un problema especial de fallas en la culata tremendas. Esta ya está bien, y ya estamos esperando a que venga el dueño y se la lleve, nada más. Se le ha hecho, esta cosita estaba doblada, supongo que ha tenido una caída. Se le ha liberado el espacio para que esta cosa recorra más acá, en ende el caño va a recorrer más acá en su segundo ajuste. Por eso que hemos ganado un espacio acá y no choque. Otro, había pernos sueltos por todo el motor, pernos de acá estaba flojito, esto estaba muy flojo, acá adelante sí unos cuantos, se lo revisó todo y ya está ya. Ah, mamoncita, mija.